أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. محمد رسول الله. Nah, dalam kurung tulisannya Muhammadun Rasulullah. Artinya, bermula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka masuk pada kata ini 18 akaid. Nah, karena Muhammadur Rasulullah ini mengandung 18 akaid. Nang sudah kita lewati, la ilaha illallah. Ya, sifat 20 mengandung 50 akaidul iman. Sifatnya Allah Ta'ala yang wajib kita ketahui 20. Nang sifat kita tiga macam, Allah Ta'ala bila bagagawi dua. 20 tambah tiga ampun kita, tambah dua ampun Allah, 25 tambah lawanannya, 50 akaidul iman di dalam kalimat la ilaha illallah. Nah, jadi itu sifat nang sudah kita pelajari. Nang panting banar jua di dalam 25 ini, nang ampun Allah Ta'ala 20 sifat. Allah Ta'ala bila bagagawi dua, ampun kita tiga, nang di kita tiga ini nah, nang dinyatakan nih, supaya jangan ada kisah diri. Nah, jadi di tauhid ni menghilangakan kisah diri. Kada nang apa-apa, nang kisah diri kita ni kita hilangakan. Kembali dahulu. Nah, jadi kita ni tiga. Napa tiga ngitu? Alla ta'sila li syai'in minal kainati bi quwwatih, alla ta'sila li syai'in minal kainati bi dzatih, hudus al alam bi asrih. Artinya, kita ini kada mambari bakas. Itu dahulu, nah, ampun kita. Ngapa arti kada mambari bakas? Artinya, kita kada kawa baulah. Kanapa jadi kada kawa baulah-ulah? Karena kita ini la haula wala quwata. Itu ampun kita. Kawa bagarak, urang manggarakakan. Hah? Kawa malihat, urang malihatakan. Kawa mandangar, urang mandangarakan. Samunyaannya ampun urang. Ini nang ampun kita nih, nang wajib kita hilangi, kita renungi setiap hari. Karena kita lawas tagaduh diri kita nih baisi kisah kalabihan kita nih. Munnya tuha handak minta tuhaakan, ha, kisah diri jua tu. Mun pacucuan tu bila kada mahormati lalu sangit ha tu. Atau tasambat ngaran cucu, baingat cu. Ni nini, ni kai, tahu lah. Iih, ha. Kisah diri jua tu. Mun kita banyak pina kaya urang alim sabutannya, jangan handak mangisahakan diri alim. Ai, kaaliman ni ampun urang. Jadi mun urang manyambat tatinggal guru, kada papa ai. Jadi kada tasinggung tu gurunya, kada tasinggung karena sudah tahu di diri kita kadada baisi apa-apa. Belajar pang sifat 23 ampun surang. Semunyaannya ampun kita ni kada mambari bakas. Arti kada mambari bakas, mata dilihatakan urang, kada kita nang malihat, urang nang malihatakan. Supaya nyaman pian mayakini urang malihatakan, urang manggarakakan, urang manjalanakan, urang mati tuh. Matanya bagus ai. Nah, ditampaiakan laki kada malihat, si bini mati atau si laki nang mati, tampaiakan bini di higa, kada malihat lagi inya. Inya kada dilihatakan urang. Tu asli kita tu. Mandi dimandii, baju dibajui, pupur dipupuri, urang mati. Jadi kita ni munnya ada urang mati tu sambil ai maranung-ranung, kada nang harus marasa kahilangan sidin, kita kaya ngini kaya apa kina ngitu nah. Kada nang, maksiatnya sidin aku sayang banar, aku cinta banar. Laki mati manggaung nang bini manangis. Ini bahampas-hampas, kada usah gin. Cukup berhurai air mata tadi apa ai, sapui. Sian tuan guru nang mandi, kalau pina salah-salah jua. Iya santai aja, mancangang muridnya. Iya santai aja lah. Kita mati jua pang. Kita ni lah sama kaya sidin jua. Laki kah mati, bini kah, kita kaya itu jua. Ni kita marasa sudah nah. Paninian habis, kuitan habis, berarti dia 2 hari pambarangkatannya saurang haja lagi, kawan pin habisan jua. Maka sadang manyatakan kawan lagi sakolah SD, saurang haja lagi tinggal. Model kawan tarasnya saku ini. Padahal ini kulilit-kulilit aja jirelnya. Nah, cuma syukur. Apa syukurnya? Hadir lawan tuha-tuha ni di majelis ilmu ini amalan husnul khatimah. Supaya bagus di akhir tuha ni barang. Lagi anum sudah kada kabicaraan lagi, sembahyang kada tahu kisah lagi, nang penting dapat duit. Puasa tangah hari pacahan. Kada sawat nang baraya nang urang nang sahari badahulu, kada usah diriputakan, sidin ni satangah bulan sudah raya badahulu. Ih, kita memang abut ya Allah, kenapa kita dahulu sahari? Badadanai nang di rumah satangah bulan tu baraya. Kita ni baru umpat abut jua, ada nang tadahulu sahari, tadahulu sahari, di rumah saminggu badahulu baraya dah. Tahu bakancing lawang pang sidin nah. Bila tangah hari kini guru Andi ai linting, maka istirahat jus susu. Wah. Nah, imbahnya masih perlu kusuliah pulang. Cuma dalam rumah pang sidin nih. Aku sih menghormati urang puasa, bagus jua pulang kada baarai. Amunnya di luar kaytu diambil dah bulan puasa, salamat dah. Jadi maka bahanu kita ni lah. Memang beruku pian bulan puasa mah kada boleh. Anu udah harat jua kisah makrifat mesti gini. Puasa tu kada masuk ka surga. Kada apa-apa buhannya. Ya, kita ni nang disuruh puasa ni bulannya aja. Bulan puasa han, kada ada lagi kita aja. Muha iya am. Kapikiran pandir bulan ja puasa. Bulan ni nang kada bulan puasa ini kada puasa ai bulan. Adakah bulan makan nginum? Nah, nya ngalih ai pian lah. Bahanu ada nah. Asa tinggi banar nih, oh, paguruan kami wali. Wali ngapa kada puasa? Betampai. Kada puasa nih dia kada masuk ka surga jua. Bujur. Cuma nang manyuruh puasa tu siapa? Nang manyuruh puasa tu nah siapa? Mun disuruh urang gawi ha. Surga kah kada kah sarah sidin ai. Kita pulang lah puasa handak maharap ka surga, kuruh sumangat. Baisukan sudah galaduman. Iih, kada makan kada, kada minum kada. Nah, berarti babinian mandi. Acil bagusuk nah. Maka acil ini pina ranai bagigi basingkai-singkai. Bahanu guruan dia, mun di sini kada ada pang, nang di Thailand situ kira-kira. Hah, artinya tuh bukan pacah puasanya, pacah pahalanya. Berujung lapar. Mun kaitu ti baik bapacah, ada dusa. Han, takunci kalau kita tarusakan puasa menunaikan kewajiban haja, bapacah badusa. Siapa mengadakan? Mun anak mengadakan, maka wahini anak pian bujuran lah. Tahu ai kuitan ni ketika muasa, tahu inya. Sarumah pang. Sidin bila nang baru bahalat, isuk hari ini puasa, isuk kada, isuk puasa. Napa jar puasa? Puasa Daud. Di Ramadan kada puasa Daud sabulanan. Ada nang nah, imbah tangah hari sadang sudah sidin nah, cukup minum. Kita ni nah, nang kada dipamuasa ni nah, mati, maka banyak bisi duit nih. Anak jarang mikirakan nih. Jarang, cuali bisi anak nang saleh nih. Abah bahari ih, kaina dulu bagi harta, sabar dahulu. Jakanya saikung barang lah manyabari. Nang lain nah burubutan sudah. Kita ni hanya mati, balum dikuburakan, jam tangan hilang deh. Radu hilang, jambrut hilang, yakut hilang. Amunnya babinian pas sakalinya, nah, mana kami nyelipakan, nang tatuhakan, panangah kan tahu jua. Cincin habis, ah, mana, abah ini tuh paman ni bahari cincin dua, mana sabutingnya, ditahu ja. Kada tahu dibuh tilam bendak. Han, dasar mun kada kita jua. Jadi nang tuha-tuha, mun ada majlis ilmu, tulak ha mangaji. Di sini menemukan jawaban hidup. Bukan jawaban hidup tu banyak duit, pangkat tinggi, kada sebenarnya. Nang kita kawa manjawab hidup tantram ini adalah ilmu agama. Di mana ilmu itu? Di majlis taklim. Nang kaya ngini nah. Pian lah kita ni nang mun kada belajar sifat 20. Bakunya tu pang, habis ai surah. Munnya sugih pun saurang jar. Bagawi kada pernah malisit. Ha, hapuk tu. Inya kada tahu, kada belajar. Coba mun belajar, handak bakuyu. Itu kada boleh ja. Nah, anu, kada sawat urang managur diri surang ja. Nah, jadi diri kita ini kadada baisi kisah bajalan dijalanakan. Yo, manampun surang, malihat dilihatakan, mandangar didangarakan, hidup dihidupakan, nyata dimati urang. Iya ai sudah. Cuma mudahan bilanya datang Ijrail akur, tadi mudahan, mudahan baakuran. Di sini dulu latihannya. Kaya apa latihan matinya di sini? Supaya jangan takajut lagi. Sakit, julung Tuhan garing. Takurihing sidin. Kada apa-apa aja. Latihannya garing datang, datang garing. Anu bapikirnya maranung. Oh, garing ni. Satu, mahapus dusa. Dua, barakat garing ni takulai jua tasbih. Banyak jua ingat lawan Tuhan. Jangan kada garing, tayau ni. Ha, banyak ni. Bamula sudah kada manggarunum, bamula lagi bila garing mau. Maka bila naguk ubat kada waras, ubatnya mangainya, nang bajual kada padahakannya salah. Inya basuntik ka mantri, mantrinya nang salah jadinya. Nah, ini urang anu tu nyanyuk sudah ni. Ini sampai jangan nyanyuk. Julung Tuhan garing, inggih Tuhan ai. Julung Tuhan bakas sugih, kaya raya, miskin. Apa jadinya? Kada apa-apa jadinya. Kawa kada apa-apa. Latihan tu. Karena kina mun datang mati takumpul panyakitnya barataan. Miskinnya ada. Ai, miskin pada mati tu ada lagi, manguti duit haja kada kawa, ayo. Biar batayau duit. Jadi sudah latihan ni, sakit ja. Sakit bujur mati tu sakit. Tapi waktu garing tanang sidin, akur aja. Baik Tuhan ai, ada hikmahnya digaringakan ni. Kada manyangkali lagi dahulu bamamai. Wahini imbah balajar sifat 20, julung Tuhan garing, kada manggarunum barang. Ada ngarannya mangapa, mangucup buah majlis ilmu tu ada cap marasa. Digaringakan Tuhan kada tapi mau waras, kada papa. Karena inya mangaji sifat 20 pang sudah. Ujarnya ubat kada manyambuhakan. Hah? Nyaman, bila kada waras, kada papa. Kada manggarunum. Nang rajin bila basuntik ka puskesmas, kada waras, kada baik ubatnya jar. Tu kada bagus dokternya jar. Hat, nyambat urang kalo kita. Lagi belum belajar, sudah belajar, tak suntik kada waras. Ih, takurihing. Mau takurihing. Dasar sidin ja balum mawarasakan. Han dingin kapala. Amun mamadahakan dokter kah, mantri kah, ubat kah nang kada pas, nyanyuk kita. Jangan handak waras, kita haja batambah pikiran. Tapi mun sudah pikiran ka Allah Ta'ala, oh, sidin balum manyambuhakan. Apa ai? Karena tahu pang, nang manyigarakan, nang manyambuhakan tu dasar Allah, bukan ubat. Terus kanapa kita disuruh baubat? Disuruh. Disuruh mamakai ubat, disuruh haja. Kita kada manuhanakan ubat. Cuma kita disuruh mamakai ubat. Lalu ubat ini dinamakanlah sabab dan parantara. Allah Ta'ala manyambuhkan kada tergantung lawan sabab. Bila sidin handak, biar kadada ubat, handak mawarasakan, kawa ai. Nah, jangan ada baitikat, bila kada baubat, kada waras jar. Berarti Tuhan ada ketergantungan dengan ubat mawarasakan. Nah, ini nang bisa kita, nang itikat kita ni bisa tasalihu. Pas ubat kadada lagi, doktor nang rajin manyuntik mati sudah, ngapa dianya? Mati jua aku, putus asa ngarannya. Berarti kita kada bisi Tuhan lagi. Belum lagi sifat 20, mun sudah urang balajar bagamat mamakai tunggal dikitan. Waras kah, kada kah, cuma sudah baubat. Bilanya kada waras, sidin balum mawarasakan. Bila basuntik waras, sidin mawarasakan. Belajar jangan ketergantungan dengan ubat. Hati kita tetap Allah segala-galanya. Ini nang supaya berhasil sifat 20 ni kita. Latihan nih. Nah, mun kita nang tuha-tuha ni pas haja ni, pas ni, pas. Amun dasar rajaki saurang, datang ai pacucuan anak mangirimi. Datang kiriman Palangkaraya, Kurun, macam-macam kah, Amuntai, Samarinda. Nah, cucu mangirimi, dah, cuy, barajaki. Lalu di hati, dasar rajaki jar Tuhan Matahari, biar di Samarinda tatap datang. Tapakai sifat 20. Ada kuntak lawan Tuhan sudah. Anu bangul sudah. Dasar ampun pian biar kada bagawi ya datang jua. Cuma kanapa jadi bagawi? Disuruh tadi pang, disuruh aja. Kalu pang bila bagawi tu pasti bahasil. Bila batanam banih pasti mangatam. Kada, tergantung sidin jua. Tergantung Allah jua. Bila batuku pasti lah sugih, kada pasti jua. Banyaknya nang bauyuh pada nang biasa. Jaka tahu jua ku makan lah duitnya. Jaka tahu. Apa ada. Ini tasarah Allah. Nah, jadi kita ini bahwa diri kita ni kada kawa baapa-apa, artinya bahasa tauhidnya kada mambari bakas. Lalu pada kanyataannya, kita kawa bajalan, kita kawa sumbahyang, kita kawa baudu. Apa nitu? Maka kita ini sudah kada kawa bisa baapa-apa, tapi ternyata kawa. Itulah kisah urang nang kawa, bukan diri kita. Lalu kita ni sumbahyang rajin, baibadah rajin, baik sambatannya, bahkan urang mamuji, "Pian ni panyambahyang wayah ini." Pian jangan tergiur dengan pujian. Nang baik tu lain aku, Tuhan nang baik. Sidin nang mambaikakan aku, bukan aku. Kan hilang sudah agak. Iya, nang rajin bila sambahyang ni rajin kada panyambahyang pang. Baya mangaji rajin sambahyang, lu kok iya to. Saurang wahini ja. Berat, guru gin bisa kalah ja pulang. Han, ini nang malajari nang kada pas ni. Bisa mangalahkan guru. Maka bujur, bujur ha pulang. Gurunya haja kalah. Gurunya kalah. Ni nah, mun kadada nang mamadahi murid nang kaya ngini, gurunya di belakangnya. Gurunya itu di belakang duduk, belakangnya ni, bro. Surang aja pintar ja, guru gin kalah. Muha. Itu ngarannya tatinggal urang kada tahu di diri. Kanapa kada tahu di diri? Di awak surang tu ilmu ampun paguruan. Kanapa jadi paguruan dibelakangi? Maka banyak nang kaya ini. Mun kada belajar bujur-bujur belajar sifat 20, lu bakuyuhan ni. Surang ni saurang pintar keturunan jar guru gin kada tahan. Bah, jua. Maka kawannya sabarataan maambung ha pulang. Napa dah kalayangan nang naik ni diambung. Ini asa bakaramat lah, asa punya kelebihan lah, di mana kita ni kada bisi apa-apa. Jadi urang belajar sifat 20 ini mahilangakan kisah diri kita, jangan lagi. Umpama kita dijulungi Tuhan duit banyak, harta, sugih sambatannya, jangan marasa urang sugih. Sugihnya biar ha, biar hibak saalaman ni ampun surang, cuma kita jangan marasa sugih. Kanapa jangan marasa sugih? Mun kina marasa sugih, lu bakuyuh ha tu, lu baagak ha. Maka bila sudah baagak kina, lu mahinakan lawan urang miskin. Nah, ini nang banyak larinya ni kina. Nah, jadi Kita ngini nang belajar sifat 20 ni mahilangakan kisah diri. Mun bailmu pang, jangan marasa alim. Karena sudah tahu pang nang alim tu Allah Ta'ala, bukan kita. Terus kenapa kita jadi tahu? Sidin nang malajari. Cuma mun sidin nang malajari, aku jadi lawan Tuhan haja belajar di rumah gin. Disuruh Tuhan cari parantara. Handak langsung lawan Tuhan belajar di mana pakuburannya? Balampah di kamar guru ada nong. Isuk, hahaha, jadi kegilaan sorangan. Guru kada ada, urang baguru, bahaluat, urang bang, baik ada gurunya, ada bimbingannya. Ya, tamat kalas-kalas kita ni bulan dia kada kawa pang bahaluat. Mun kaya kita ni paling mauliat nang ada dah. Mun bahaluat kita ni abut bini, lain makannya lain. Handak kaya tuan guru jua di kamar sajadah nah bila pang. Oh, Allah, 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 Allah. Nang bini cocok baca Yasin ni bisukan. Yasin, salawat. Jadi nang laki ni, ujar nang laki, umanya ulahakan kupi pang. Ni anu pina asa kita liur nah. Yasin wal Qur'anil Hakim innak. Bah. Ampih baca Yasin, sadaqallahul azim, munnya laki mangiau. Jangan ditarusakan, haram hukumnya, kada jadi pahala lagi pian. Han bibinian. Kalau pang mantang, umanya abah bamasak pang nih handak ka padang nah, handak batanam lombok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli. Nah, iya melawan. Artinya aku beramal lagi. Mamasakakan laki tu lebih ganal amalannya. Maulahakan banyu laki, manapasakan baju laki, ganal babini pahalanya. Coba bila disuruh laki, ampih. Jangan. Kaya tadi abahnya, aku baamalan tahu jua kah? Ni awak sing garing-garing, kalau pina malakal maut, bahilang di rumah nih. Lapar aja nang laki nih, mata pina asa kaur nah, kada minum kopi aku. Yasin wal Qur'anil Hakim, bah banyaring aku mambaca, uma aja nang laki nasib jua kaya ini. Ih, jangan ampih. Pokoknya bila baca Quran kah, bila laki handak minta ulahakan banyu, sadaqallahul azim. Nggih, pian kopi napa handak? Gula sasinduk kah, dua sinduk kah, gula parai kah? Ai, bujur jua, laki ni sudah ditinsi di mantri 400 gula darah. Jangan sudah tahu laki ni 400 gula darah, dua sinduk gula. Ujar laki ni manigarakan kah manambahi kah nih? Ha, mau salah-salah nih. Ini laki jua. Jadi bebinian ini sebenarnya langkah menuju surga tuh banyak di awak laki. Di awak laki sebenarnya. Kada nang sembahyang jua ruwat. Biar penyembahyang pian amun lawan laki wani. Senapa jua? Bini tuh puasa lah, bini, pian ibu-ibu nih lah. Puasa Senayan Kamis, laki tulak ka Palangkaraya, nang laki datang hari Sanayan baisukan. Anu ujik talambat, mutur muguk, biasanya datang malam laki ni. Imbah Isya sampai ka Pangambang sini nah. Maka sabulan tapisah bini ni. Maka laki ni mulai di Palangkaraya tabayang muha bini aja nih. Maka bini ni pamuasa sidin, bini ni pamuasa, bila Sanayan Kamis puasa. Sanayan bulik nang laki. Datang jam 7. Ma, jar nang laki ingaran nih. Iya, kaya apa? Dilihati di rumah kakanakan sakulahan sudah. Ujar nang laki, umanya, aku jujur haja nah. Aku bulik ni sebenarnya ngalih kaganangan lawan umanya ni nah. Ngapa? Ni karisku ni lucukakan satumat nah. Mun kada dilucukakan, duit kada kujulung, babujur haja nang laki kita, aku aja blay nah kada aja. Amun kaya itu jar nang bini, ayo pacah. Jangan kada abahnya, aku puasa. Sayang aku pacah, aku tuh basahur. Kada bulih, laki handak minum banyu, betilantang lagi batinnya. Bisa ini. Apa ngoyaknya nih ya? Pahala. Anu pang, dia puasaku pang, pacah lagi lah. Kada. Julung Tuhan puasa tu kina, kan dua kali nyaman kalo. Jangan dikarasi, kada benih, sabar kaya aja, malam aja ini Isya. Ini malam, malam mati aku nah. Mun kaya ini caranya aku sabulan sudah belaring. Di sini kada ada pang, ambil kepala ya. Bujuran bebinian kami lalakian ini, nah, bujur aja. Mun sabulan tapisah bubuhan pian ni, satangah garing awak. Di malikit ruku, talikit kapas. Amun kada ada pang, Guru. Hah? Amun kada ada. Amun kada ada, napa? Mencari. Ada aja wahini mah, banyak HP aja banyak nang sikin. Mencari, Gurande, tanang aja Gurande kita. Habar. Cari, udah kada ada, barang lain. Nang cari nang murah-murah aja. Nah, ada. Ini sesuai kemampuan kita. Jangan jua awak tuha nang 60 mencari nang 17. Kada bedai badan jukung lawan masin jukung. Iya nang kasih dikit baju lama mirisan tagetar. Masin gencang badan jebat. Bayangkan nah, nang penyadang aja jangan nang penyadang gitu sapakan tanah aja marina. Jadi supaya nyaman di rumah tuh nah ada nang menghibur. Bibinian kita juga ada lagi nih. Coba ibunya tuha tuh jangan menyanyi lagi aja. Buangi nang panyangitan tuh jangan lagi menyanyi marahas tuh. Kaina mun tuha nih panyangitan lawan parahasan pabila bahagianya mulai imbah kawin jadi bini sampai bini oh berperang aja. Cuma anak racatan. Kada ada berpisahan kada barambangan aja kada cuma bila bisukan labar. Ih, sudah tuha nih bada-badamai aja lagi. Bilanya subuh abahnya anak kupika pian masak napa nang cucuk. Laki pulang ketuju lawan bini, minta maaf lah umanya lah, rancak tasuruh ikam. Terus sakit pinggang kah umanya. Uma mun nang kaya ini ya Allah, sugih pian bujuran lah. Nah, baurutan kai lawan ini di kalambu nah. Uma nyamannya. Amun suah bebinian suah mauruti laki di rumah. Uruti laki tu begawi, bapai lagi laki digagah begawi sain. Ini nah sarianan, siang begawi, malam manyantrum. Amun nyantrum di luar, lawan nyantrum di kalambu. Amunnya datang, aki druk, aki nang sabuting mainakan pulang. Urutin adanya nah. Pokoknya mun bini lah bisa maujun laki uruti. Kada usah bapadah duit mana, kada usah. Kaluar surangannya. Duit tu mau duit cul, jangan cungul. Amunnya nang bini datang ke sini, mana laki lapah, mana dimamai. Napa kada bisa begawi, tu urang 20 kilo, saurang dua un. Aki habis, baterai habis, ruku dua bungkus. Jar nang laki, baingat bamamai, mandangarlah pangajian sumalam. Apa nang dijulung Tuhan itu nang terbaik. Tasarah Tuhan ai, kada tasarah diaku pang. Ih, astagfirullah, jar nang bini, barakat mangaji. Kada bakalahi, amunnya kada mangaji ni, nah kada mangaji sifat 20. Nang bini bamamai, nang laki baperang, hujung-hujungnya dikaram nang laki cukup. Maaf, jaka ini aku bagawi berarti karamnya cisnya. Bisukan nang laki jua menyalami baisa. Ayo, handak bagawi kita lagi baikan sudah. Nah, jadi mun sifat 20 ini sebenarnya supaya kita pinandu Allah, apa nang dijulungi oleh Allah itu baik sudah. Nah, itu ampun kita. Kita kayak dulu terus. Ini mau ulangi nang sifat dulu bulan dia. Jadi kita tadi tiga macam, tiga macam sifat kita. Nang supaya nyaman pian ingatakan, mun bahasa Arab tuh ngalih ingatakan, aku kadada kisah apa-apa. Kadada kisah alim, kisah sugih, kisah pintar, kisah bungas, lain ampunku. Apa kisahku? Kisahku ini samunyanya kadada bisi kisah dan kadada bisi kelebihan. Itu haja. Padahal urang bungas nah kada begitu. Coba jangan disangiti. Ini bungas cilai. Nah bungas Tuhan kada biar banar cuma hati pian banar nang bungas tu Allah Ta'ala aku kada. Nah, nak latihan nih. Nah, tu diri kita. Sekarang kita pindah pulang. Allah Ta'ala ini nang dua, sidin bila bagagawi, bila baulah-ulah, Allah Ta'ala ini kada tergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Nang sabutingnya, nang kadua, tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi, maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faidah pada alam semesta ini. Artinya, Allah Ta'ala kada mengambil faidah, nya kada tergantung apa-apa, Pak. Artinya, di saat pian garing, garing nih, garing pian. Pian ni tahu sudah sifat 20 nih, mangaji sudah nih. Nang manyambuhakan ni Allah Ta'ala, jar pian. Dan ini jangan diubah, kadada nang lain selain Allah nang manyambuhakan. Lalu pian nukar ubat, anggap budrik, untal budrik, ampih sakit kepala. Tahu pang pinandu sudah pian, nang manyambuhakan ni Allah, alhamdulillah, lain budrik tadi. Terus kanapa pian nukar budrik? Karena disuruh baubat. Disuruh haja nukar budrik tu, karena di budrik itu Tuhan manampaiakan kisahnya manyambuhakan. Jadi budrik itu kada maijab Tuhan, kada sebenarnya. Kada mandinding lawan Allah, kada ubat ni. Bahkan ubat ini membuka pintu yang selama ini kita cari, yaitu Allah. Kita garing, lalu kita mauntal ubat, lalu waras. Nampak banar Allah Ta'ala itu mawarasakan. Di mana pian tahu? Di ubat tadi pang mengisahkan. Ubat tadi mengisahkan tentang kisah Allah, bukan tentang kisah dirinya. Han. Jadi ubat tu kada mandinding lawan Allah, kada. Kalau pakai jangan ubat sirik, kada ada basisirikan. Nang sirik itu manuhanakan ubat. Kita ni mamakai ubat, bukan manuhanakan ubat. Karena ubat itu ngarannya sabab atau parantara atau wasilah. Kita pakai itu wasilah dan perantara, ya ubat tadi, untuk menemukan kisah tentang Allah. Mun langsung ke Allahnya, kada ada rumusnya. Kenapa? Karena Allah Ta'ala ini mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kada sesamanya kaya apa? Kita itu pang sudah. Nah, ini nang supaya kita begangat nih. Jadi Allah Ta'ala ini mawarasakan tergantung ubat lah, kada. Artinya biar kada ada ubat, kawa ai mawarasakan. Cuma kita nukar ubat tadi bukan handak waras, disuruh banar aja. Termasuk kita begawi, termasuk kita baulah toko, termasuk kita batanam lombok, termasuk kita batanam banih, itu disuruh Allah. Pastilah mangatam? Kada pasti. Pastilah mamutik lombok? Kada pasti. Tergantung Allah. Nah, supaya kita bujur-bujur nang kita yakini ini dasar Allah jua nang iyanya. Kanapa kaya itu? Karena kita sudah kada mambari bakas. Kada mambari bakas nih. Kada dikisahkan, kada ada kisahnya, kada ada. Nah, jadi mun kita sadar bagamat kita ni kada ada kisah apa-apa, udah. Sambat urang apakah? Ujar urang ikam pina mangaji wahini lah, pina ka majlis taklim, pina bagus ikam. Bereneh ya. Kada usah, nyata haja. Aku ni handak mati tahu sudah garing aku ke majlis barang. Dusa, bereneh aja. Atau bekisah, ya tahu lah. Aku malam tadi sambahyang tahajud tahu lah. Kada usah bekisah aja, selalu bekisah no urang. Kada usah bekisah beramal beribadah tuh biar urang jangan sampai tahu. Cukup kita dengan Allah. Tangah malam ibu-ibu, nah, sambahyang, ampar sajadah, baudu, sambahyang, biar berdoa bahasa kita. Kada bisa bahasa Arab, ya Allah ya Rabbi, berilah ulun keturunan yang baik, anak ulun saleh dan salihah, laki ulun baik, ulun sakaluarga mudahan baik. Biar bahasa kita. Mun bahasa Arab kada bisa, kaya apa tih? Bahasa kita badua, madoa, minta lawan Tuhan saban malam kalau parlu. Pada jua kita menonton sinetron di A7 nah. Ayo menonton imbahnya sambahyang. Jangan itu cus guringan. Anu supaya ada modal. Anu kita ni kan TV mana saban rumah ada nih. Nah, rame nah. Nah, pina kada mangantuk jua, baudu satumat, doakan laki, doakan anak, doakan keluarga, doakan diri saurang. Banyaki badoa wahini. Cuma di saat doa pian kabul lah, nih pulang nah. Badoa pian, ya Allah ya Rabbi, mudahan anakku bausaha banyak barajaki, mudahan sugih, mudahan alim nang sakulah, mudahan baik. Baik doa tadi. Nang laki bagus, ampih pamangaian sudah. Inggih, anak sugih, nang mangaji bailmu, lalu pian hibat doaku. Nah, lapas sifat 20 tadi pulang. Jangan diakui lagi. Kalau pian badua nih, dasar hibat ja doaku, langsung kabul. Nah, jangan sakali-kali Di saat kita berdoa meminta kepada Allah, lalu Allah kabulkan, lalu surang ai nang harat, berarti kada ingat pulang lawan Tuhan kita. Maka banyak nang kaya ini pian. Ini lagi berdoa tu rasa himat, lagi susah. Ya Allah, ya Rabbi, sugihakan ulun. Ulun lapar badunia. Ulun susah. Ulun dihina urang. Ulun sambati urang. Satahun badua, julungi Tuhan sugih. Hibat jua saurang jar, alam tuan guru pulang. Han kita ni udah anu baik dikabulakan maluncuat talingkau. Lagi pertama tadi bujur sudah lawan Tuhan, pas sudah pas minta lawan Tuhan tu pas sudah. Bajulung Tuhan sugihnya lo talimbah. Doa saurang jar, dasar kabul jar. Lalu maka, berarti maka apa hibat tuh? Artinya kisah diri, maka tauhid mahilangakan kisah diri. Doa kita biar dikabulkan itu terserah sidin. Kita berdoa pun minta tolong lawan Allah, apalagi kabulnya nang mangkat tangan tuh aja minta tolong lawan Tuhan. Coba kita bayangakanlah hidup di alam semesta ini. Kadang ada sugih, ada miskin, ada sihat, ada garing. Kadang-kadang kita berpikir nyaman sugih pada miskin. Kadang-kadang. Padahal miskin sugih itu kada berbeda sebenarnya. Nang jadi nyaman sugih pada miskin tu inya bapikir di sini. Inya bapikir isan dunia haja. Karena di sini bila kada baduit ngalih manukar napa-napa. Lalu dianya supaya kawa nukar napa-napa nyaman sugih jua pada miskin. Mari kita lihat. Kalau bujur nyaman sugih pada miskin, Fir'aun tu sugih banar, raja. Karun, napa habis dimakan tanah barataan hartanya. Berarti kada jawaban sugih tu. Susah pang, banyaknya urang susah sanang, kada abut, kadada. Ada nang baduit kada buyan pacahan lamari. Ih, talu buah, talu buah pacah lamari. Napa tu urang nih? Halo lagi bini urang biasa. Hah, bisa. Nah, jawabannya, jadi kita belajar ilmu agama ini supaya sugih kah, miskin kah, tersenyum. Ni nah urang sukses hidup di dalam dunia. Ni urang nang kaya ini nah, ka mana haja dibawa kada bapanyakit. Ada baduit kah inggih, baduit kah inggih, laki gin sigar. Ada duit 100.000 inggih, 50.000 inggih, 5.000 iya, sajuta alhamdulillah. Kada jua, kada masalah. Kanapa inya mampu di saat sadikit kawa basyukur? Karena inya pinandu dengan Allah. Inya kada mamandang pambariannya, inya mamandang urang nang mambari, yaitu Allah. Biar sadikit, kita kaya kita jua. Kita ni lah, mun mamandang pambariannya, tamamai tarus laki. Handak banyak. Tapi kalau mamandang lakinya, kada mamamai. Perjuangan laki kita tu lah nang kita hargai. Tangah malam tulak mencari iwak. Ayo, kada gagampangan, mana padang buhaya semalam. Tu buhayanya hilangan sudah kemarin, kada bulikan sidin. Nah, ayo. Malam. Kena siang batanam banih, batanam lumbuk, yo, perjuangan laki. Itu nya kada ulihi sehari bahari kada apa-apa, rancaknya bahari nang ulihi. Ingatakan nang babahari tu nah. Sama kita ni handak sugih bahimat badoa supaya sugih, supaya banyak baharta. Kada dijulungi oleh Tuhan sugih tadi. Lu maanggap ha, purunnya Tuhan pian kada julungi aku sugih. Di rumah tu kada basambahiyangakan, maka sugih. Sambahyang kada, puasa kada, tamat jadinya sugih banar. Ulun ni ka majlis taklim, sambahyang kada jadinya sugihan. Apakah Tuhan kada mengabulkan doa kita? Kada. Kanapa kada dikabulkan oleh Allah? Bukan sidin kada sayang, bukan kada sayang Allah. Allah ingin melihat hati kita ini langsung lawan Allah haja. Kaina mun dijulung Tuhan sugih, duit tu haja ditimang tu. Han, maka kita manusia ini dasar kaya itu pian lah. Hiih, babinian tuh lawas anu ka galang satahun, 2-3 tahun, kanapa laki barajaki? Tukarakan nang laki galang satangah on di pasar, haraga 2 juta nih. Bapak duitmu. Ya tu betangah malaman manimang galang tu haja nah. Laki mangaruh sawat guring di kalambu ja di luar. Bagusnya galang. Ha, sambit laki. Dijulungi ja nang laki harau. Tadahulu ku guring sumalam di kalambu badahulu. Ditukar galang harau di luar manimang galang tu haja. Han, iya kita ni bila jadi kabulakan ni nyanyuk. Iya bila disugihakan nyanyuk jua. Iya, urang-urangnya haja nang tahan, Marina ai. Urang-urangnya haja bujuran nang banyak duit tu, urang-urangnya haja nang tahan. Kita ni bila kada sing baduit, awak pina garing, duit kada tapi ada, lihat malam. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad, astagfirullah, ampuni Tuhan. Makanya, akai aja sakit, akai aja, akai aja, kan apa aja, cuma tatap astagfirullah aja. Mau, mau, astagfirullah tu mau. Mambaca salawat tu mau. Amunnya duit banyak, awak sigar. Ah, wah, ini pulang am. Supi mamasan di rumah sambil barabah gin kawa nukar. Ya Allah, nah ditilang. Baju pilih nah. Nang 2026 adalah baju, maka baju ini saminggu talu kali nang hanyarnya. Mudil potongan macam-macam nah, makin handak bapangantinan maginnya nah. Ini supi juga barang tadi sudah nah. Tadi pian masan di rumah aja lagi nah. Nah, yo ini nyamannya pian, ayo kaya apa lagi ya Allah, baikannya Tuhan. Ujar Allah Ta'ala, ikam badua handak sugih, kada kukabulakan, maanggap ikam lawan aku, banyaknya sudah ikam tu kukabulakan, kam kaya kada marasa. Bajalan ikam kujalanakan, kada usah badua ikam. Aku handak ka warung jar, timbul kawa balingkang. Aku handak ka padu jar, timbul kawa ka padu. Aku handak ka pasar jar, timbul kawa ka pasar. Tu kukabulakan dua aku, dua ikam tu kukabulakan, kada ikam maminta, kada marasa ka ikam. Ikam maminta sugih, hanya kada kukabulakan hari itu, tahun itu. Kanapa ikam maanggap jahatnya pang lawan diaku? Jaka kita manusia tu lah. Ayo pian dilayaninya ulih Allah kita ni, bajalan dijalanakannya, malihat dilihatakannya. Baya badoa duit banyak kada dikabulakan, maanggap uma. Betapa akhlak kita jahatnya lawan Allah. Tuhuk maumpani kita ni, mulai dalam parut sudah diumpani nah. Imbah kaluar di parut susu mangkar susu umanya. Hah, balum kaluar sudah baisi, diulahakan Tuhan. Sampai ganal wahini. Nah, artinya kalau sudah kita belajar sifat 20, bagamat ai mamakai. Mun tatangah malam atau dini hari siang-siang pina ranai. Inggih, tarima kasih Tuhan, tarima kasih baikannya pian. Ulun kawa malihat pian diliatakan. Sumalam ulun kada basyukur lawan pian. Sumalam ulun kada marasa bahwa pian nang malihatakan. Ulun dahulu kada marasa pian nang manjalanakan. Wahini ulun mangarti pian nang manjalanakan. Lalu alhamdulillah tu satiap saat tu hati kita marasa layanan Allah tu ada di awak kita ni. Kanapa jadi kawa marasa? Kita marasa kada badaya. Amun kita marasa kawa, kada marasa lagi tadi. Nang jadi kada marasa nikmat lawan Allah nih, kita marasa ada baisi kuasa tu nah, ada malindungi diri kita nih. Marasa kita kawa bajalan, marasa kita kawa malihat, padahal urang nang malihatakan. Tu nang maulah dinding kita kada ingat lawan Allah, nang kada manyukuri ni. Nah, mudah-mudahan ai, mudahan ai, mudahan, mudahan. Nang tuha-tuha, nang kita-kita, ulun ai barataan kita nah. Bila ada majlis taklim, majlis ilmu, turuni ha, mangarti kah kada kah, kanapa? Kanapa? Ini jalan terakhir, jalan salamat, husnul khatimah. Nang sugih tu husnul khatimah, bukan harta banyak. Bujuran tu. Bila urang ni mati husnul khatimah, tu nang urang asli sugih. Kada apa-apanya kebahagiaan di dunia ni. Jadi kita ni mencari sugih di akhirat ni nah, balik bahimat. Apa salah satu jalannya? Manuntut ilmu. Ilmu nang apa? Ilmu yang bermanfaat. Apa nang ilmu bermanfaat? Mengerti apa nang dijulungi Allah itu baik. Jangan kahandak sorang. Aku sugih haja Tuhan ai, indah miskin tu kahandak sorang ngarannya. Mun julung Tuhan miskin, basabar. Mun julungi Tuhan sugih, basyukur. Bila syukur tu ngapa? Pamurah. Bila sabar tu pang, jangan manggarunum. Bilanya urang kaya ini nah, sugih, syukur, sakit, sabar. Ni balum mati baisi surga sudah inya. Pian tu baisi laki ada nang kaya ngini, oh manyamannya. Kadada bahual di rumah. Kada tahual. Ih. Tapi munnya duit ada, rapi di rumah. Bila kada baduit, baabutan, balum lagi sabar kada tapakai. Inya nang sabar ni tangalih sadikit, mun susukur nang duit banyak ni, banyak basyukur. Karena duit ini, nang kasugihan ini, harta ni, taumpat nafsu di situ, sasuai lawan liur. Han, nafsu ni seliur tu sugih, awak sihat, bini banyak. Pas lah, sanggup garang. Hei, mun tuha-tuha kaya kita gini nah. Nih, ayah nih, coba dua di pukulannya. Bisa ruda tu kada kawa menyalami lagi, kacul surangan masih nyubarang. Bakayuh tampur angin kada kawa melawan lagi nah, belarut haja belayar. Tanaga kada mampu. Iya, mun Guru Andi mampu aja kira-kira lah. Ya, cuma di Guru Andi balum lagi ya, sabar Guru Andi, itu apa? Bidadari banyak haja kena. Iya, urang menuntut ilmu nih, munnya kada mana bidadari Guru Andi marabutakan, nyaman lagi kada ada gangguannya. Heh. Ih, mudahan, mudahan, mudahan berkat majlis-majlis ilmu nang kaya ngini, kita kawa apa nang dijulung, satu, apa nang dijulung oleh Allah lawan kita, baik Tuhan ai. Ayuha sakit taaduh ai garing ni, nang susah ni, kada nyaman ai hati, cuma kawa sudah, baik Tuhan ai pian susahakan ni. Kanapa? Di akhirat jangan banyak bahitung, lakas ka surga. Han, urang miskin tu kekasih Nabi. Nabi haja berdoa, "Allahumma ij'alni miskinan." Heh. Cuma kada ada pang imam lawan mendengar kedua ini. Sadang tu berapa tahun nah, kada ada imam di langgar. "Allahumma ij'alna miskinan." Amin. Jadi bilang kada ada lagi. Pasti bila Jumat nih, "Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Allah sugih wahai Maha Kaya, aghnina, sugihakan kami." Itu pang banyak buhan di masigit. Kada ada pang, "Allahumma ij'alna miskinan, ya Allah jadikan kami miskin barataan, amin." Ya napa ada. Jadi, bila dia lagi. Ha, artinya napa? Kita ini anu lagi ngapa yo? Masih banyak di awak kita ni sayang lawan dunia. Mudahan ai handak mati barang. Handak mati barang dunia ni, kaya ngapa kah, baduit kah, kada kah, baju hanyar kah, baju buruk kah, sama. Nah, mudahan baduit kah, kada kah, baamas kah, kada kah, tanang aja. Kenapa jadi tanang? Ada Allah, ada Tuhan, ada yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Mengetahui. Kada perlu mengadu nang lain, Sidin Maha Tahu. Kita baisi Tuhan pang. Jadi kalau urang baisi Tuhan tu kawa kuat, kawa tahan, kada baduit kah kada mengeluh. Kenapa? Allah ada. Kada nang habis jalan kada. Gawian kadada, rumah halus, anak banyak. Mun diitihi kada makan. Tapi di hati dia, makanan lawan nak. Maka urang rumah halus ni pulang, pulang ni lah, turui. Imbah satahun batasmiahan. Han pulang gawi itu sudah tadi ada guru dia, maka racap. Nang sugih-sugih itu talu dua anak. Nang kita kapas-pasan ni racap, nah. Padahal ubat kabinya, itu kan larang jua. Hai bingung jua. Urang baduit itu katanya banyak anak. Tapi pina nang tahu kada paham jua. Urang nang pangalahian tu lagi bini pina panganakan jua. Ulun tu bingung jua malihat bakalahi rancak. Ini cuma udah satahun batasmihan pulang. Aku di mana sarukulnya? Rupanya jar rabi jar imbah bakalahi tu baya bagus ya saya mah kawin ya. Minta maaf manya aku tasalah tadi. Ini ini. Maka itu Lintau itu doang banyak apa lah. Ujar tahu mau bujur ya lah. Ditakun ulun ini jadi batakun ini tatuha sidin. Kalau ya ada pengalaman ngaran barataan ini bisa jua lagi binian ngaran takumpul ni takalahi tahu tu bisa cuma kada pacah. Cuma bila saroko itu rami lah. Ah, pina kada yakin jua nang tuha ni nah, kira-kira jua upainya. Tahu mun beliau ni lah. Ih, kada apa-apa, ini kita dalam rumah tangga tu wajar haja tahu atau apa, cuma jangan parah. Mun sudah tuha-tuha ni ampihan ha lagi baanggapan dua lagi bini, apa jua. Nyata guring batatai, mana bini lah, mana laki. Nyaman lah batatai. Kalau pina dini hari tangah malam sakit parut kah, dari gawil nah. Aku sakit parut, aku ngalu kepala, kan nyaman. Nah, mudahan ai, mudahan. Mudahan satu, apa nang didunia oleh Allah Ta'ala itu baik. Dua, banyak, memperbanyaklah istighfar lawan Allah. Banyaki minta ampun aja kita wahini. Banyak tasalah lawan Tuhan tu banyak, maanggap tu banyak kita. Kanapa aku kaya ini? Kanapa Kenapa aku jadi kaya ini hidup jua? Kenapa aku jadi kaya ini? Berarti kita menyangkali kehendak Allah. Rancak nih tagawi nih. Nah, justru itu perbanyaklah istighfar lawan Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Paling tidak 70 kali imbah sembahyang asar. Menurut fadilah dan kelebihannya, urang membaca istighfar 70 kali imbah sembahyang asar, dusanya diampuni 70 tahun. Mun inya kada berdosa, abah mamanya. Mun abah mamanya takana kada berdosa, jiran dan keluarganya. Kada ada keluarganya, jirannya. Bayangakan, urang nang bajiran lawan wali, tanah larang urang hakun nukar. Itu tadi pang. Padahal bajiran wara, baamalan kada jua mulih maruh. Si wali di higa rumah nah, astagfirullah, astagfirullah, ampuni. Taumpat bajiran tadi. Makanya jangan heran di Sekumpul tu tanah larang tu, jangan heran. Padahal tanahnya sama, berkahnya itu. Berkahnya luar biasa. Urang wali, nah, higa-higa rumah taumpat jua berkat. Kita ni tahantam tetangga nang wala barataan. Napa ada? Seorang wala jua, di higa wala jua, napa ada? Buran dia. Banyaki baca salawat, banyaki lagi lawan istighfar, ada lagi jalannya. Salawat banyaki, istighfar banyaki. Amun kada, kada tahan kita, mauk kita. Nah, mudah-mudahan dalam pertemuan ini kita diberikan berkah oleh Allah, dan walhasil sifat 20 yang sudah kita pelajari, satu, kita bertuhankan Allah. Dua, Allah Ta'ala lah yang menjadikan segala-galanya. Baik kita miskin, baik kita sugih, baik sihat, baik garing, baik laki-laki, perempuan, semuanya ulahan Allah. Dan ulahan Allah ini mengandung hikmah dan kebaikan. Dan Allah bila bagagawi kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Bila sidin handak jadi, walaupun kadada apa-apanya. Apa nang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Bila kada dihendaki sidin, biar baubat, biar batatamba, mun sidin kada mahendaki wagas, tatap ai kada wagas. Nah, mudah-mudahan jangan sampai apa, barikit keyakinan kita lawan Allah, dan kita selalu berharap lawan Allah, dan kita menganggap Allah itu baik lawan kita. Dan mudah-mudahan orang-orang yang menyumbang di majlis, undang tadi panitia, nah, mudah-mudahan beliau yang menyumbang di majlis, ulun kada kawa menyebut satu persatu, mudah-mudahan segala usahanya diberikan berkah oleh Allah, dan mudah-mudahan diberikan keturunan anak yang saleh dan salihah, dan mudah-mudahan abah mamanya, datu nininya diberikan berkah oleh Allah, diampuni oleh Allah Ta'ala segala kesalahannya, dan mudah-mudahan segala hajat dan keinginan kita dikabulkan oleh Allah, dan mudah kita diberikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat. Nah, tadi ada orang minta apa tuh? Tahlilakan deh. Haulan lagi, kita bertahlil satumat, bacakan dua haul, mudah-mudahan yang kita bacakan dua haul ini sidin mendapat rahmat di alam kubur, dan tidak hanya sidin, juga abah mama kita, keluarga kita, sabarataan.